Ya, kamu aja yang jabay niya. Puna ko diana tawa ni sinapao manapin si Kidi dyan. Mingka puna panggaw ka na, tina ni kalin na. Nukalupay mi ka, inay ko diri ang tarikate. Inay kaliba ajanji, ruwatong ko na undan ni Neno sa gadang amano. Kainak kiti na kisi nga salak at tautu na empo kasiyasi. Anjor riwatua, nuantar ka may ribiring oluwa nga. Nu janji, nu tayang kabatuangku, mahanapin siapa sa lona. Mingka apa ji, noleng nga tau niya ka, anak karay, tau kalumanyang kalupipiyang. Bunting ko sa gadang iya. Nuka na marinakke, anja pa buntingan, tina ni ampas ako, mingka erok kalen nutonji. Nabiring nga mate na buno pang ngayon ko hayati. Ruang bulang ang mopo dakatin ruangku. Nubatuan to agak lalanggaring ko. Ang pachiniki nga kareme lebas ikono, ang kanaya napatama ko tomaraing. Inay pala rin tarakate hayati. Kukirin surakku, akka mase-mase, sulan na nukamasiya nga. Mingka nubala sa kinja surak kasi kang balasang ano do ka barambang. Nukana, inagkakasiyasi, ikaw kasiyasi. Di nakabajikang punamasing tautuna siyalle. Iya mi anyo no lengan tau sunggua, jai barang-barang langar ribulaing akaknya de karitasa. Inay pasalasar antara kate hayati, inay antara se renon tau rungka. Ero kapainten siri anam bahay pangisengang, mingka kajariana tak buang yang merebut Jawa, ambo kui kampung parasangangku. Iya sabak naku jari anak komedi, amakal ridalekang, naku ngaruk ribukuang. Tena hayati, tena naku kodi. Inak ke ero no jago turuki ti ay ka ikaw apala lalang suran ane bangayan ni pela minampan ni kalupai ni sambe sigang paagang ang papala no jago tigala jere daka makamaya ane ti ay ko bayuangku ti ay tunangangku ti ay tong ko baynengku mingka jandahan ako tumaray nga dan riya mi enjo inak ke sebagai aganta rapang atos sa ribatang amuter ka antik lagi janji paagang anta singkam matersaku riolo antik lagi pangaingku iya mi anjo sabakna at tinja ka riatingku kuirang ko merbalano antay nga moter kura neno mingka kajariana tihay kalena ni rambatu mingka surat tala sigang kabara allo ko kia nyawa dan riya mi anjo inakke sebagai aganta kulapasan ki amoter de kampung para sanganta Buta bengo, jaya poko indro, jaya pa inumbalo na. Buta pa yang ada, ang alia susuran tau tua. Harus ko amuteri, siyo pete-pete ni nakke pambayaran ko. Siapa duit nuka para luang. Puna pa yang atala sa India. Natina pa nubura ni puwing. Insya Allah, talasa nuri kampung ah. Inakke pa ang tanggongi.